Ya, halo Nubers, kembali lagi bersama saya Arber 15 Fasino. Oke, pada kesempatan kali ini kita bakal bikin konten unboxing lagi ya, Nubers semua. Barang apakah yang akan kita unboxing pada kali ini? Oke, langsung saja sebelum lanjut ke videonya seperti biasa, buat yang baru mampir di channel YouTube saya, dukung terus channel ini agar dapat terus berkembang dengan cara klik tombol subscribe-nya, oke? Dan aktifin tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan tentunya. Jika channel ini upload video yang terbaru ya Nubers, di sini sudah ada gunting warna unyu ya, pink dan hijau ya. Di sini untuk backgroundnya seadanya ya Nubers, saya menggunakan warna hijau, kain hijau juga ya. Oke, langsung saja. Di sini kita sudah punya kotaknya ya Nubers di sini. Oke, ini ternyata barang dari eraspace.com, extraordinary experience. Oke, kalian sudah tahu. Oke, di sini. Nah, ini dia, ada ketentuannya Nubers. Jadi mohon lakukan video unboxing pada saat pembukaan paket dus coklat dan foto label pengiriman yang ada di dus coklat saat paket diterima 1 kali 24 jam. Anda dapat mengajukan keluhan dengan memberikan kelengkapan data yang sudah disebutkan di atas maksimal 1 kali 24 jam yang sejak paket diterima. Jadi barangnya udah saya terima 1 hari sebelumnya, jadi baru sempat saya unboxing ya Nubers. Jika tidak ada atau hanya memiliki salah satu dari kelengkapan data yang disebutkan di atas, maka segala bentuk keluhan yang masuk tidak dapat ditindaklanjuti atau dianggap tidak sah ya Nubers. Oke, ini kotaknya ya Nubers. Ini barangnya. OS iBox Shopee ya. Unboxing ya Nubers dan review sedikit tentang barang ini. Penting juga menggunakan gunting yang unyu ini ya Nubers. Saya mohon maaf ya Nubers jika ada suara-suara yang menggema yang mengganggu, karena studio saya ini masih sangat terbatas. Maka dari itu saya minta tolong pada teman-teman yang baru mampir di channel ini, dukung terus channelnya agar dapat terus berkembang ya Nubers, dengan cara klik tombol subscribe-nya ya seperti biasa, biar saya lebih semangat lagi dan channel ini tentunya lebih maju lagi ya Nubers, dan banyak upload video konten-konten yang menarik tentunya. Oke, kita buka. Ini sudah kita buka. Oke, ini kotaknya sudah dibuka ya Nubers. Kita lihat ini invoice-nya ya, posternya. Nah, ini dia iBox. Ini dia Nubers paketnya, Apple AirPods with Lightning connector ya. Ini
ini headset ya numbers, ini harganya kurang lebih sekitar 500 kalau ya. Ini bisa kalian dapatkan di iBox di Shopee ya numbers. Silakan, nanti akan saya cantumkan juga linknya untuk pembeliannya, karena ini sangat-sangat dicari oleh para Apple mania ya numbers. Oke, karena ini sangat terjangkau daripada AirPod yang lainnya ya, AirPod yang lainnya, earpod yang lainnya ya. Oke, di sini ada pengemasannya menggunakan bubble ya, bubble. Paling serunya di sini unboxing. Nah, oke, ini dia numbers barang kita. AirPod Lightning Connector. Nah, ini dia AirPod dengan konektor. Kurang lebih seperti ini bentuknya numbers, kotaknya ya. Kalian lihat, ini langsung dari perusahaan resminya ya, California, yang dibuat di Vietnam. Modelnya ini numbers. Oke, kita buka numbers. Tampilannya seperti ini, hanya seperti earpod yang nggak pakai lightning connector deh. Bentuknya seperti ini kalau dilihat dari luar ya, kayak nggak pakai konektor. Nah, ini dia. Oke, kita lihat di sini kita dapat apaan aja. Di sini kita dapat buku manualnya ya, kayaknya. Ini buku manual. Ini dia. Oke, di sini kita lihat lagi kartu garansi kayaknya nih. Oke. Jadi ini dia yang bentuknya ya. Kita buka. Oke. Ini numbers. Nah, ini dia bentuknya ya numbers. Di sini ada tombol volume untuk menurunkan dan menaikkan volumenya ya numbers. Bahannya keren sekali nih, premium. Dan nah, ini untuk menyesuaikan di telinga kita nih numbers, agar tidak mudah bergerak. Jadi seperti ini bentuknya numbers. Ini dia tadi konektornya, kurang lebih panjangnya sekitar 1 meter ya.
Twitter ya Nubers. Oke, jadi sekian dulu Nubers untuk video pada kali ini. Jangan lupa jika kalian suka dengan videonya, like, komen, dan share ke teman, ke keluarga, ke kerabat agar semuanya pada tahu ya Nubers untuk barangnya ini. Dan tak kalah penting, jangan lupa kalian dukung terus channel ini agar dapat terus berkembang dengan cara klik tombol subscribe-nya, kemudian aktifin tombol notifikasinya ya, agar kalian tidak ketinggalan tentunya jika channel ini upload video yang terbaru yang bersiap. Sampai jumpa di next konten Nubers. Terima kasih.